Mae yna gyfle nawr i ni gael edrych yn ôl ar rhai o'r sgyrsiau i ni di mwynhau yn ystod y flwyddyn ar y rhaglen yma. Ag ym mis Gorffennaf, fe gath Shân sgwrs gyda Rhagfyr Curly Jones, oedd newydd ymddeol o'r Rivercity Jazzmen. Mwynhewch hon. Wel, mae'n bleser cael cwmni cerddor nesaf sydd wedi bod yn chwarae jazz ers 65 o flynyddoedd. Mae hwnna'n dipyn o record yn dywe. Wel, croeso, a mae'n debyg mod i rhyw ben wedi rhannu llwyfan gyda'r cerddor arbennig yma. I enw yw Rhagfyr Jones, ond mae'n debyg bod gyda fe ffug enw diddorol, gewn ni wybod hwnnw yn y manor. Wel, helo Rhagfyr, croeso i bore Cothi, siwt mae'r hwyl? Iawn, Shân, iawn. A mae rhaid i fi ofyn, Rhagfyr, mae dy ffrindiau di yn galw ti, wel, mae yna ffug enw, mae pawb yn dy nabod ti fel, beth yw'r ffug enw? Curly. Yeah. Well, Curly Jones. Curly Jones. Ers blynyddoedd mae pobl yn galw fi'n hynna. Os gyda ti wallt cwrliog? Mi roedd gennau. Falle bod ni'n berthyn. Wel, Curly, mae'n bleser cael ti yma. Wi eisiau gwybod mwy am dy hanes ti fel cerddor, yn enwedig gyda byd y jazz. Achos mae'n debyg bod ti wedi bod yn dwlu ar jazz ers yn ifanc iawn. Pryd nes ti ddechrau cael dy ysbrydoli gan y cyfrwng arbennig yma? Wel, dwi'n meddwl bod fi'n ddeuddag oed oedd ei pan ar i ni gael y wireless gyntaf ac yn gwrando a dyma fi'n clywed i'w music dwi wedi cael music yma yn un a pwod o Onsid Phillips efo'i jazz band yn chwarae a dyna sydd ar fi dechrau hoffi jazz ynddo. O ti'n gwrando am oriau ar y radio neu ges ti gyfle i fynd i glywed jazz yn ifanc? Na, ddo ddim tan o'n i, wel, pan o'n si allan o'r armi dwi'n feddwl. Oedd gen ni skiffle grŵp yn y 1956 ac ddechrau chwarae skiffle, banjo gitar, a wedyn yn y canol 60au ac i joino band jazz. Wow. Beth oedd enw'r band jazz cynta nes ti ymuno gyda? Ti'n cofio? O Bangor yn Rivercity Stompers enw a Clive Evans oedd yn redag o'n amser hynny. A dyn ges i alwad gen Clive yn gofyn sy'n rico joino band yn de. O'n i dros y lleiad over the moon fe fan yn dweud yn de. Ie. O dim eisiau meddwl am yr ateb o gwbl, Curly, nag oedd e? Yn sicr. Wel, bobl bach. A ti nath ddysgu dy hunan te i chwarae'r gitar a'r banjo? Ie, dysgu'n un, ie. O eisiau dysgu llawer o Gorff yn de i chwarae jazz oedd. Dwi ddim yn gwybod llawer am y banjo. Ti'n modd, faint mor anodd yw'r offeryn yma'n enwedig gyda jazz? Wel, dim yn anodd. Strictly 4/4 yn de, efo New Orleans jazz. Right. Gyda'r jazz traddodiadol yn dyfe yn New Orleans. A dyna, nes ti arbenigon a wedyn y dill yna o chwarae? Ie. Wel, chwarae am bob man i gyd de. Ie, ni'n mynd i holi lle ti wedi bod i gyd. Ti'n cofio ambell i gig arbennig. Lle o ti'n chwarae? Wel, lot o jazz club yn de. A priodasau, dwi'n i chwarae ar y gwch o Caergybi Werddon, a mi ddod helstrion i'n ffilmio ni amser hynny. Ie. Dwi'n disga dawn yn dennu, dwi'n gwybod 45 o disga dawn, a taro tant yn de. O Bryn Terfel yn canu fo'n i amser hynny. Wel, cofio rhaglenni mae i gyd, cofia. A pwy sy'n gweiddi yn y cefndir fyna? Pwy ti'n feddwl? Mrs Curly. O, mae'n greu. Ti'n cofio'r profiad o berfformio gyda Bryn Terfel? Pryd oedd hynny? Wel, na'n tag o tant yn de, ac ar y diwadd y sioe, ac i pawb joino fewn i beth y ganryd, mae'n wlad i tithau hwnna yn de. Mae'n wlad i ni, mae'n wlad i tithau. Dwi'n mynd cofio bod o'r llad, bwch a danas, dwi'n meddwl, yn canu efo ni fi. Bobl bach. Siwt brofiad oedd e, Curly, i berfformio ar y llong? Ti'n sôn bod Hel Straeon wedi bod yn dilyn chi, fi'n cofio gweithio ar y rhaglen yna flynyddoedd yn ôl fel cyflwynwraig ifanc. Ond siwt brofiad oedd chwarae ar y llong? Gaethoch chi ambell i crossing bach ddigon cythryblus? Dwi'n cofio oedd ni a Medi oedd o'r gethau'n canu fyny amser hynny.
Ie. A dwi'n cofio un sal yn de. O, tri. O, dyle ni'n chwerthin. O, e'n deimlad. O ti'n oreit o ti, Curly? Oeddan. Oeddan ni'n mynd â nos Wenar a neud trips nôl ag ymlaen tan dy llun. A chwarae cerddoriaeth, wedi o set, faint o set fyddech chi'n neud, rhyw awr neu fwy? Mae'n dibynnu, really. Da ni'n neud 4 awr weithio'n de o sets. Bobl bach, mae angen stamina. Ie. Wyt ti'n dal i chwarae nawr te? Na, di roi banjo yn y to wan do. Ie, a beth yw hanes y banjo i fe oedd gyda ti mwy nag un o fferin, Curly? Oedd, 3 o'n nhw i gyd oes. Oedd enwer ni nhw? Dwi'n mwyn cofio. Mae genna un, mae o'n pre-war, 1932 neu rhywbeth. Hwnnw ni'n iwsio fwyaf. Bobl bach, mae hwnnw werth ffortiwn. Yndi, dwi'n gwybod faint yn dweud, na fo. Ie, mae hwnnw'n agos iawn at y galon, dwi'n siŵr. O, bobl bach 65 o flynyddoedd. Os na un gig, tymod un cyngerdd, wyt ti'n cofio sy'n hala ias lawr dy gefen di, Curly? Chwarae dwi'n cofio rhyw ynys yn rwla yn y cogledd. Ac o'n i'n mynd ag y gwch yma, yw'n gwch fach oedd i, a 2 neu 4 o bareli o gwrw o'n i. Ac oedd y dŵr jyst iawn oedd i mewn. O, dyle ni'n chwerthin, ond mae atgofion siwr o fod yn llifo nôl. Mae rhaid i ni, allwn ni ma peidio sgwrsio hefyd, Curly, am y pier yn Llandudno, nawr te. Wedi bod yn perfformio fyny am sawl haf, faint o flynyddoedd? Dros 30. Bob penwthnos yn y ha. I 10 blynyddoedd i. A dyn yn fi nos, o'n i'n chwarae rwy'n agad, chwarae nos Wenar, prawn dy Sadwn, nos Sadwn, prawn dy Sul a nos Sul weithiau. Wel, oedd y missus byth yn gweld chi? Neu oedd hi'n dod i bob gig? Dwi wedi gweld i am blynyddoedd wan. Dad! A fi'n siŵr bod chi wedi rhoi pleser, Curly, i siwt gymaint o bobl fyna ar pier Llandudno, ynddo fe? O, a mae rhywbeth rhyfedd am bod ti'n clywed jazz, jazz traddodiadol ar y pier, ar lan y môr, ynddo fe? Mae'n jyst yn dweud y cyfan. Wel, fi'n siŵr fyddi di'n eistedd lawr nawr ac yn meddwl am yr holl atgofion yma, Curly, ac yn teimlo'n falch o'r hyn wyt ti wedi dod â cymaint o bleser i bobl. Ymddeoliad o Rivercity Jazzmen, Curly, os ydych chi falle bod chi'n cofio nhw ar y pier yn Llandudno, byddwch chi'n cofio'r person sy'n chwarae'r banjo, wel, Rhagfyr Jones yw ei enw fe. A diolch o galon am yr holl bleser. Rhagfyr, mae wedi bod yn bleser wir i gael ti ar bore Cothi a llongyfarchiadau ti ar yr holl flynyddoedd. A tyn y banjo bach na mas weithiau, Fi nos.